Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya belakang aku hordeng. Gak mudah banget ya, biarin lah ya. Aku mau ngebahas tentang Nature Republic. Aku beli di officialnya, langsung online ya. Nih, ini Nature Republic ada ininya. Di sini diberitahunya gel lidah buaya multifungsi yang dapat menyejukkan dan melembabkan kulit yang kering. Di sini ada cara pemakaiannya. Di sini juga diimpor dan didistribusikan oleh PT NRI Global Mandiri. Produsennya Seoul, made in Korea. Dan di sini ada tanggal expired ya, kan? Kita buka ya. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini ada ituannya loh. Nah ini dia. Tuh di sini ada cara buat nyimpan. Nih ada kemasan ini yang tadi ya. Tuh di sini ada tulisannya Nature Republic. Nature Republic. Iya. Dan di sini juga dalamnya tuh banyak gel-gelnya, nggak kelihatan ya. Di sini banyak gel-gelnya tuh yang bulat-bulat. Itu nandain juga asli. Kalau itu asli. Kita buka ya. Lihat. Wanginya segar banget. Maaf ya, banyak suara-suara. Kita pakai. Ini pakai buat kapan aja ya. Mau dipakai kapan aja, mau bisa ke suruh badan boleh. Pokoknya hindari biasa mulut sama mata ya, karena ini buat pelembab luar aja. Gimana? Suka? Kayak orang Korea belum? Sarang hiu, kamsahamnida. Terima kasih udah nonton video aku tentang Nature Republic. Ini bagus kok, bisa melembabkan muka, bikin cerah. Terus buat rambut juga bagus, buat seluruh badan yang kulit di luar ya. Jangan, bukan untuk dimakan atau buat mata gitu, jangan ya. Terima kasih sudah nonton video aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke.